Kulumak li Shabil Esil li Kakwa Jesucristo, Hox y Baón San Juan. Kol el kun li queen taklambil chakshpan li Dios a Juan shkaba. A anki chalksok akkeol yal chirish li saqenk, renak chishunile te paang shpan, moko a anta li saqenk, a amban taklambil chak chishtebal anit sakal li saqenk. A ana indi yal kisholo la Juan. Nak la judí que estaglachak to Jerusalén, ahtih ut ahlevi chishpatzpal re. Arihat laat, kishchet sakal chikutenkil utinka kishmu. Ma kwain li Christ. Keshpatz kuchikre. Anihat votlaat, malaat Elias. La Juan kishche. Ma kwain. Malaat li prophet. Kishsume ut kishche. Inka. Tohanak kishchere. Aniat potlaat chuhokanan, renat khakere hebli shataklan chakke, karuta aje chakwish. Kishche la Juan. Lain lishjab shkush nashhab chakre sari chakhechot. Tiko resio maksh bele kakwa, o kishche li prophet Isaías. Sashchenke like taklag chak aran, kwanke akwi parisei ut keshpatzre. Kaput nak nakatkupsing ha, wi makwat li Christ chimokola Elias chimokoli prophet. La Juan kishsume ut kishche. Lainin kupsing ha charrikin ha, avanza etian Juan hun link a nekenauru. Alityo chak chichal chikwish, ut lain moko inkuluktan shikbal shkamali shab. Ainki kulmang Betania, kumpakali nima Jordan, bakwi la Juan kyochi kupsing ha. Ratin likakwa.
Kristiola Jesus Kriki Kanamari Narakyola Kakti Satvam Katila Cholta Krishna Ishwas Kriti Kumpata Chalika Kolba Kala Sasholika Kyukwa Kidvala Yesus